Awe mi ta kere ku lo ta bon pa mi splika dikon gran parti di e 200 miyon ku nos ta papia riba dje ta debí na desishonnan promé ku señora Römer bira minister. Tambe lo mi mustra, demostrá, ku e desishonnan ku otronan a tuma i no minister Römer ta netamente partidonan i personanan ku ta hasiendo manera awor aki ta di pronto e 200 miyon a nase anto ku ke pone riba otro hende su schouder. I lo mi demostrá tambe ku e struktura pa manehá e hospital no a keda kreá dor di señora Römer, pero kreá na 2013 i aprobá pa un gobièrnu tras otro, entre otro di partidonan ku awor aki ta hasi i hasi pregunta i hasi manera nan no sa kiko e struktura ta. Di mes mi ta para ketu na tur otro tema rondó dje desaroyo di hospital ku bosnan lo ke hasi pregunta riba dje, manera desishon di gobernador, interes riba finansa òf kalki otro pregunta relashoná ku tin. Mi a laga aki ratonan lo parti pa bosnan un timeline ku mi a traha di desishonnan. E desishon ei tin dokumentashonnan tras ku nan por keda prueba. Mi ta habri i kòrda tur hende ku na 2017, ya na ougùstùs, despues ku mi a bira minister 29 di mei 2017, tin korant aki den ku mes a publiká kon mi ta bisa ku e kos aki mester kaba ku un enkuesta parlamentario. Mi a skibi 28 di febrüari 2018 tambe Kontroleria General pidi nan pa hasi un investigashon na kual mi ta dunando full koperashon. Mi a bringa bo por bisa ku SONA tambe pasobra ora mi a bira minister e fondonan ku mi a yega haña mas ku 300 i piko mil gastá no tabata responsabilisá den un sistema di ouditá, ke men kontrolá pa accountant ouditá. Entretantu nos tin SOAB na mesa huntu ku SONA ta trahando e diferente añanan, plus resientemente SONA a gana e kaso kontra di Berenschot ku a insistí e tempu ei pa tuma lugá pa nos por haña administrashon. Esnan ku tin un tiki memoria ta kòrda kon mi a splika ku si bo mamai duna bo 25 florin, manda bo bai kumpra un produkto, bo ta trese e produkto, e resibu ku sobrá sèn pa mamai. Anto kon mi a bisa SONA ku si nan no ta kuminsá un kaso kontra di u SONA Berenschot, ami ta kuminsá un kontra nan i nan por yama e SONA ori den vrijwaring pasobra bo mester haña administrashon pa bo haña bista. Lo bosnan mira riba e dokumento ku mi ta parti, anto mi ta pidi tur periodista ku ta di karakter investigativo, tin di bosnan gusta esei, despues sigui hasi tur hende tur pregunta, buska dokumentashon. Pasobra mi ta bolbe ripití ku nos mester haña un ankuesta parlamentario. I mi por splika dikon tambe. Pasobra ora tur e profeshonalnan hasi e diferente investigashonnan, di sifra por ehemplo, òf investigashon kon un proseso a kana, bo ta keda ku sierto preguntanan ku bo ke un kontesta riba dje. Anto ei bo mester tini un hende ku por pone tur hende bou di huramentu, anto pa bo por hasi e preguntanan ku falta pa bo link e kosnan na otro. Anto mi konvikshon ta ku sin esei nos no ta yega. Laga mi purba ta mas konsiso posibel den e liña di tempu ku mi ta repartí, anto mi ta hasi riba djele loke nan ta yama na hulandes un voorbehoud. Mi ta sita pa e voorbehoud e tussentijdse evaluatierapport na pagina 114, kaminda e komishon ta bisa e tempu ei, ke men e belganan ku FCW Legal, Het is inderdaad niet eenvoudig om een overzicht te krijgen op het totaalplaatje. Dus begrijpen we eventuele frustraties omtrent de financiële verslaglegging. Esei no a kambia. Te ainda tin partinan ku pa mi ta inklaro. M'a splika mas ku un bia ku ora bo drenta e kushina, si e kushina ta bruá, bo ta ruim e op pa bo por sigui bai dilanti. Esei ta kita ku tin otronan ku tin instrumentonan di enkuesta ku tin ku bai bèk. Anto sòru pa tur i tur hende, inklusive ami, responsabilisá tur loke ku el a hasi. Anto eri mi ta kuminsá na novèmber 2009. Mi ta kuminsá ku e fundashon Hospital Nobo ku na kabes dòkter Pinedo ku su tim ku e tempu mi ta tin honor di forma parti di dje, ku nunka a kobra un depchi personalmente, pero ku nos tin miembro di parlamento ku ta kana splika komo si fuera ta sèn nos a haña, ta hòrta nos a hòrta, e sa kon ta hòrta, dus e ta splika ta kon lo bo mester hòrta. Mi ta kere ku ta bon, mi ta mene kos ki hopi serio pa tin un enkuesta parlamentario pa por puntra e gobièrnu ku a kore ku dòkter Pinedo i su tim, Dikon nan a kore ku Dòkter Pinedo i su tim? Anto kuantu a gastu tabata tin si materialnan a wòrdu entregá? Sobra Dòkter Pinedo i su tim a entregá tur e material. Ora nos ta haña Gabinete Schotte ku tabata konsistí di MFK, Pueblo Soberano i Partido map. Minister tabata señora Constancia. Nos sa ku e kabinete a kai na ougùstus 2012. Manera mi a bisa, e kabinete a bedank señor Pinedo. Nos tin ku kuminsá ku e pregunta ei. E di dos, nos ta mira ku 11 di ougùstus 2011 tabata tin firmamentu di un asina yamá beheersovereenkomst ku SONA i gobièrnu di Kòrsou pa traha i richt in un hospital. I na un momento dado e kabinet a kuminsá ku e pensamentu di traha na Jan Noorduynweg. E pensamentu a kambia i el a bai Amstelterrein. Dikon? Ami no por kontestá. Ta p'esei mi ta asta formulá un pregunta ku mester bai den e enkuesta parlamentario, ta dikon a kambia e sitio? Tin un komplikashon ku SONA ku e tempu ei tabata un bestuur ku tini un body ku ta ehekutá, nan ta mira uitvoeringsorgaan u SONA, e no tabata tin mag di e mes ta ehekutá, anto e mes ta esun ku ta duna enkargo. Mas lat den tempu, 2017, e ta kambia su struktura. E ta pleita, mi ta bin bek riba dje, ku Berenschot i Sona, anto e ta kambia su struktura, anto e mes ta bai hasi e trabounan ku e tabata suppose di duna enkargo p'e, anto kontrolá. Oké, eri nos ta haña ku Gabinete Schotte a disidí di bai Amstelterrein, dikon mi no sa presis, tabata tini un prosedura di destaho públiko kaminda a skohe e kontratista Ballast Nedam. Kon e proseso ei presis a bai, mi no por bisa, mi no tabata tei, pero nos por konstatá si bo papia ku otro kontratistanan ku nan no tabata muchu kontentu kon kos a bai. Pero pa ta kla, e pensamentu di e Gabinete Schotte ta ta pa traha e hospital na Amstel, anto ta bin un desishon ku e ora ei ta kita for Amstel, pero no ta Gabinete Schotte, anto mi tin ku bisa ku señora Constancia no tabata ke kore ku dòkter Pinedo ku su tim, eigenlijk e kera ekspandele gewoon ku dos profeshonal mas di su konfiansa i nos no ta tin problema kuné, pero dikon tòg mester a kore ku nos, mi no sa. Eri ta bini e kabinete Betrian ku a sinta ku ta meneer nos ta bisa un zakenkabinet ku a sinta di periodo 29 september 31 di december ku tabata sostené pa partidonan pais, par, Partido Nacional, Frente, señor Cleopa i señor Rozier. Den e tempu ei a bai un karta Eigenlijk pa señor Boda, Kabinete Betrian, kaminda Sona ta bisa 8 di oktober 2012, e karta aki ta eksistí, ku e edifikashon, e trahamentu di un hospital na otro banda lo kosta 40% mas ku tabata kalkulá. Skucha bon ki mi ta bisa, pasobra tur hende ta bisa un de 200 miyon a sali, anto supuestamente ta Suzy ta bin ku 200 miyon, anto ta Suzy ta krea struktura pa hòrta. Awèl, awe nos tin ku wak ta ken a bin ku kua struktura i ki tempu. Anto, fe ki tempu a keda bisá dor di Sona mes den un karta por eskrito di ocho di òktober 2012 ku a bai pa señor Bouda ku tabata falta parti di kabinete Betrian. Oke, nan a bisa e tempu ei ku entrega di e hospital lo bai dura tres aña mas. Nos tur sa ku mas largu dura e hendenan ku tin ku kontrolá e trabou ta traha riba e trabou, nan gastunan ta subi. Nos sa tambe ku si e karta aki ta bisa bo, ate aki, ocho di òktober 2012 ta bisa bo ke ta bira e gastunan ta bira 40% mas altu, tin ernstige gezondheidsrisico's dor di fijnstof, substantiële overlast voor de wijk gedurende de bouwtijd, inclusief negatief effect op de omzet van de middenstand. Nos a tende tur e kosnan ate karta di Usona aki. Esei, shonnan grab'é, mi ta duna bosnan e lista. Ta ocho di òktober 2012. 31 di desèmber 2012 pa 6 di yüni 2003, nos tur ta karda e kambionan di kabinete, ta sinta kabinete Hodge. Kabinete Hodge ta sostené pa Pueblo Soberano, pa Partido Pais, Partido Nacional di Pueblo i Grupo Sulbaran. E minister di Salubridat dje tempu ei tabata señor Whiteman, minister di Financiën señor Jardim i e elekshonnan tabata dia 19 òktober 2012. 11 di aprel 2013 ta bini un moshon di e partidonan Pueblo Soberano, Pais, Partido Nacional i Grupo Sulbaran ku nan ta bisa ku traha e hospital na Amstel no tin sosten polítiko, nan ta kue e presupuesto ku tabata tin na e momento ei pa e gastunan di desaroyo ku tabata banda un 11 mion, nan ta us'el pa enseñansa, diferente otro gastu públiko, pero en todo kaso no pa hospital. Anto señor Hodge ta bisa nan, anto esaki segun mi tur hende ku ta sigui polítika na Kòrsou sa, ta bisa nan e ta pidi vrijwaring si disidí ku ta kita di Amstel bai otro banda. Awor bon, nos a papiando 11 aprel 2013, e moshon ei tambe t'ei, e tambe ta pretu riba blanku, si nos tur ta investigativo manera nos ta bisa nos ta, anto e karta aki di ocho di òktober 2012, dus ta promé ku e moshon, ya kaba ta bisa bo ku e oplevering ta dura tres aña mas, e gastunan ta 40% mas. Ta bèrdat? Ata e karta aki. Anto, e ora ei, 7 di yüni, ke men Hodge ta laga mi bisa, e ta laba su man, pasobra e ta bisa, Tene, si bo stan ke pa mi hasi ku un desishon polítiko, na mi un karta bisa mi ku ami no ta responsabel pa e gastunan èkstra ku ta bin. Por ta un di bosnan por puntr'é si e tabata konosé e karta aki ta dikon el a pidi vrijwaring. Su kor bon, ami ta minister mi ta. Mi no ta un parlamentario sintá den un enkuesta parlamentario òf un periodista investigativo. Dus ami ta yuda mi ta yuda mi kurpa bai bèk den un dossier ku nan ta splika mi tin 18,000 blachi. E ora ei, 7 di yüni 2013 pa 31 di ougùstùs 2015, ta sinta kabinete Asjes, anto ku minister Whiteman ta sigui den e kabinete komo e minister di Salú, anto e ta wòrdu sostené pa Partido Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nacional di Pueblo i Grupo Sulbará. Sona den e tempu ei, dus señor Asjes ta sinta, 21 di ougùstùs 2013, e ta tene, e ta bai Raad van Ministers, anto e ta bisa ku e lokatie wijziging ta posibel, anto tin un kombersashon 10 di desèmber 2013 ku SGAI Financiën, kaminda ta bisa ku e lokatie wijziging lo kosta 13.9 mion dòler. Ke men un otro suma si ku ora bo bai bereken esaki. Anto despues nos lo mira den tempu ku e simpel kambio di lokashon di Amstel pa bai otro banda a kosta 90 mion. E kosta 13, el a kosta 90 mion. No 13 mion dòler, 90 mion florin. Anto esei mi no ta bisa ku e hendenan tabata sa, pasobra m'a ripará ku hende no ta skucha bo. Kisas bo no sa e momentu ei, kisas Sona bisa bo e no ta kosta nada òf Sona bisa bo e ta kosta diestres miyon dòler, anto bo a bai trae dje, ami no sa. Mester laga tur hende hinsa nan dos dede i hura si nan tabata sa si òf no. Pero e karta ku mi a haña si ta pretu riba blanku. Sona ta bisa ku el a waarschuw e tempu ei ku lo tin un 74 miyon adishonal. Ami ta tei, ta lesa mi ta lesa, anto saka kos fi e dokumento. Eri 20 di sèptèmber 2013, Kabinete Asjes ta firma un Memorandum of Understanding di gobièrnu, di USONA i tambe di parti di Sehos, kaminda nan ta bisa den dje, esei tambe ta un stuk públiko i mi por laga atrás despues un pakete pa mañana i bo sta un pakete dje dokumentonan aki. E ta bisa den dje kaba ku nan ta sali fecha punto di bista di un eksplotatiemaatschappij, esei pa nos komprondé bon ta un kompania ku ta run e hospital, ku ta manehá e hospital, esei bo ta yama un eksplotatie òf werkmaatschappij, ta esun den kua e trabounan ta sosodé, i un vastgoedmaatschappij, tin hende ta yam'é onroerendgoedmaatschappij, pero ta un kompania den kua bo ta hinka e edifisio. Esei ta fe 2013, firmá pa Minister Whiteman i Minister Asjes. Anto for di e tempu ei ta bisa ku tin e posibilidat di un finansiamentu públiko i òf privá, nan ta bai wak esei. E maneho lo a tuma lugá dor di e fundashon privá Seos di e hospital, e parti hospital. Oké. E ora ei ta sigui ku 19 di desèmber 2013 tini un groundbreaking, pero e trabounan ta kuminsá te den 2014 ku nuebe luna di retraso lokual a kosta nos sèn na claimnan vertragingsrente di BNI. Ora bo wak tur loke BNI ta claim huntu, mi ta bisa ku nan ta gana tur, so mi mes a bisa hende nan proceder atendé, pero bo kue kiko bo tin ku tene kuenta ku no na riesgo ta 37 miyon. Dor di a kambia di e lokashon, 90 miyon, 37 miyon. Anto, nos ta mira ku na e emishon di bono ku a bini ku e Eigenlijk a saka e emishon di bono e tempu i kaba tambe a arangeer riba merkado di kapital e posibilidat, eigenlijk Kòrsou a arangeer ku ta finansiá riba merkado di kapital, último momento Hulanda bisa ke ta finansiá a tuma e finansiering di Hulanda. Esei a pone ku eigenlijk gobièrnu a pèrdè un parti di konfiansa di esnan ku el a negoshá e tempu ei kuné, pero gobièrnu a husga, mi ta tuma e interes mas barata, mi ta bin aki ratu kiko ami a papia ku CFT. Bon, e ora ei mi ta bisa, si awendia tin minister ku a firma, anto e no sa ki el a firma òf e no a komprondé ki el a firma, el a firma si fe 2013, Pa un vastgoed, onroerendgoedbedrijf of un kompania bo tin ku un edifisio den dje. Anto na e lening di 2014 sekretaris general di Finansinan splika mi, e ta bai buska e dokumentashon pa mi, ku fe dje tempu e a bisa ku e hospital lo paga e fiansa bèk. Awor ta imposibel pa un hospital paga un fiansa bèk den un vastgoed of un kompania di un Edifisio, si e no tuma e erfpacht, di moda ku e por tuma un hipoteek, a base di kua e por paga lening bèk. Bon, Uri, promé di sèptèmber 2015 pa 30 di novèmber 2016, nos tin Kabinete Whiteman unu ku ta konsistí di Partido Pais, Partido Pueblo Soberano Nashonal i tambe Grupo Sulbaran. Minister Whiteman mes a keda e tempu ei Minister di Salú, Pareu ke tabata minister presidente. Mi ta kere bosnan ta kòrda esei. Den tur e tempu aki ta bai sin ku SONA a duna un kuenta ouditá. E ta traha verslagennan ke ta mustra seifer, pero no tin un kuenta ouditá dor di un accountant. Ora nos ta papia di miyones i miyones i miyones. Eri a bin gabinete Whiteman dos, ku ta Pueblo Soberano, par. PNP, Grupo Sulvaran, anto einan señor Victorina a bira e minister di Salú. Anto den un karta fechá un di desèmber 2015, ku bon Suzy no tabata minister di Salú, den un karta fechá 1 desèmber 2015 na minister Whiteman di Pueblo Soberano, ku a firma e Memorandum of Understanding di 2013, ku ta papia di entidatnan ku supuestamente Suzy a krea, pero Suzy no tabata ni mes den polítika e tempu ei. Mes partido ta haña un karta ku ta bis'é ku e gastunan adishonal na e momentu ei kaba ta 78 mion èkstra, 78 mion èkstra. Pretu riba blanku, shonnan. Bon, eri nos a sigui ku señor Victorina a laga traha un rapport pasobra mi ta kòrda, mi mes tabata den raad ku na un momento dado nos a haña un informashon via CFT ku ta bisa nos ku si el a komprondé ku tin un claim di ballast e tempu ei 25 mion. Anto nos di kiko, pasobra nos no ta sa di dje. E di si, anto e claim a wòrdu rekonosé. Anto asina nos a diskutí ku no, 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 mester bini un rapport independiente ku ta wak e totalidat pa gobièrnu tin informashon i sa kiko ta kiko. Pero ora a bini e tussentijdse evaluatierapport ku a bai wak e ora tantu edifisio, tantu ku belganan, ku ta ingenieronan, etc., RCW Legal komo General Counsel pa dirigí, nan a bai hasi nan investigashon pa nos sa, bon, kon ta pará kon por tin 78 mion di overschrijding. Ke men, ku awe hende ta hasi mene nan sa ku tin un surpaso, ami ta e kos ni hopi straño. Pero nos por pruebanan pretu riba blanku. 10 di desèmber 2016, ta sali eri e rapport ku señor Victorina a enkargá promé, ku yama e tussentijdse evaluatierapport. Bo a pidi pa saka un kandidaat sobre de nobo nobo komo bira minister, m'a referí n'e, m'a bisa ku ta públiko riba ret di Staten, anto m'a ripará ku tin algun hende ku a les'é, pero tin ora ku hende ta hasi bo pregunta, bo ta ripará tambe ken no a les'é. Bo ta ripará ken a les'é, ken no a les'é. Anto ori mi ta trah'é pa fasilidat, mi ta spera ku bosnan ta les'é pa bo mira kaba kiko na e momento ei 10 di desèmber 2016 ta konosí. Anto e rapòrt ei ta na Staten. Pero bo mester ke lesa si. Ori, den e rapòrt ei, na página 115, mi ta bisa literal kiko e rapòrt ta bisa. "Ten opzichte van een initieel budget van 194 miljoen, locatie Amstel, is momenteel sprake van misschien een vermindering van meer dan 100 miljoen gulden." Gewoon, nos ta papia, desèmber 2016. Suzy tabata minister di Salubridat, segun mi no. Oké. Kiko nan ta bisa? "Dit is uiteraard zeer aanzienlijk te noemen, gezien de werken nog niet halfweg zijn budgetair. Momenteel zijn volgens het factsheet van maart 2016 nog maar een derde van de bouwkostencontract BNI uitbetaald. Moeten we daarom tegen het einde van het bouwtraject een verdubbeling vrezen?" Awe bira verdubbeling, a kontené, pero el a bira 200 mion ku mi ta splika aki ratu. Pero pa un hende hasi komo si fuera, e no sa ku e konstrukshon di entidatnan ta akordá pa nan propio ministernan for di 2013. Pa minister ta hasi menen ja, pero esei ta intenshon, pero e kosnan aki ta pretu riba blanku. Pa tin karta di USONA ku ta mustra riba 40% verhoging i 3 aña mas bouwtijd. Pa tin karta na 2015 ku ta bisa kaba na e momento ku ta 78 mion mas tantu. Pa 2016 ta bisa kaba ku ta mas ku 100 mion. Anto niun hende sa. Anto mi ta bisa ta kiko ta paga parlamentario shonnan. Ami último siman hasi trabou ku parlamentario mi sa hasi. M'a traha di dia nochi pa mi por traha e overzicht aki ku mi ta pa. Parti pa bosnan. Pasobra un kos mi ta haña inakseptabel, ku hende no ta djakuerdo ku mi maneho, djakuerdo. Ku un hende ke hasi pregunta, kuestioná, djakuerdo. Pero ku hende ke hasi manera ami ta traha struktura pa mi hòrta, anto siendo ta nan a traha e strukturanan. Mi por splika e strukturanan tambe pasobra nan ta normal, pero bo ta hasi ku strukturanan ta normal pa brua kabes di pueblo, tama traha nan pa mi hòrta, mi ta haña ta hopi, hopi repugnante. Anto e ora ei nos ta mira ku kabinete Koeiman a sinta 23 di desèmber 2016 te ku 24 di mart 2017 pasobra e gobièrnu a kai. Nos ta mira kada bes nos gobièrnunan ta kambia, kambia, kambia. Esei tambe ta un problema den e pais aki, pero mi ta lag'é pa otro bia. E ora ei nos ta mira ku 23 di mart Kolega Minister Leito, awor aki Minister di VVRP e tempo di Salubridat, e Gobierno Koeiman ta bon pa nos wak e tabata sostene pa man, par, Pueblo Soberano y Partido Nacional. Riba e papel aki no tur caminda mi ta skibi ta ken ta Minister di GMN y ki partidonan politico ta ta den. So lo mi prueba bosnan cu partidonan oponente Ku awor aki ta hasi masha bochincha, a bai di akuerdo ku e kosnan aki, manera Kòrsou di nos tur a bai di akuerdo, un dies nos ta yega n'e. Ke men ta grita, pero ta bai di akuerdo, anto despues ta kere ku niun hende por pone e kosnan riba un rei i tur e dokumentashon t'ei. E ora ei e gobièrnu, señora Leito, el a purba, promé, eigenlijk ya kaba ta tin tròbel entre Sona ku Usona. Anto promé señor Victorina, disculpa, a hasi un intento pa yega na un akuerdo, dus el a laga hende bemiddel, media, despues señora Leito tambe hasiele ku un komishon pa purba pa media entre Sona ku Usona, pero nan tabata tin un tròbel enorme ku otro, te ku despues Sona a kambia su statut, tuma e trabounan ku e mester a vigilá pa e mes bai hasi. Eur e puntonan aki ku señora Leito a strukturá eigenlijk e trabounan ku tin ku sosodé, nos ta mira, anto awor e ta bin, den kabinet Pisas, ku si mi no ta erá, señor Pisas, señor Cooper, señora Constancia, nan tur ta miembro di MFK, òf mi mester ta hopi erá, pero nan tur ta miembro di MFK. Nan a sinta huntu ku Movementu Progresivo Pueblo Soberano i Kòrsou di nos tur den gabinete. Ta kere ta un hecho públiko ku tur hende mes por kontrolá, ta bèrdat? E ora ei mi por bisa bosnan ku te ainda Sona no tabata entregá e kuentanan ouditá ku e mester entregá. Ke men tur hende ta sintá. Nos tur ta kòrda ta dia sushi a bin ku mamai ku produkto e kos a bira un hecho. E ora ei E kabinete ei ta disidí ku e ta bai di akuerdo ku e puntonan ku señora Leito a formulá, e ta ripití nan, e ta tuma e desishon pa bini ku un ministerieel regisseur en toezichthouder. P'esei e kabinete Pisas ta hasi, den kual tin tambe Pueblo Soberano ku Kòrsou di nos tur. Anto e ta disidí ku mester ehekutá e HNO-struktuur. Mi ta bai sòru pa mañan tra e paketenan, mi ta duna bosnan e desishon ei tambe. Pasobra ami no por komprondé ku un hende ta tuma desishon, anto despues e ta bin kuestioná otro ku a bin despues di dje ku e struktura ku e mes ta di akuerdo kuné, p'e bisa ku e hende ta krea e struktura ei p'e hende hòrta. E kos ei ta ègt, mi ta bisa bosnan, ta p'esei e pueblo aki no por konfia su politikonan i su mandatarionan. Pasobra nan ta bisa un kos awe, ta bisa un kos mañan, anto e pueblo no sa mas ken e tin ku kere. Ta p'esei mi ta kere ku e enkuesta parlamentario ta hopi importante, mesun kos ku e investigashon di Kontroleria General, esun ku mi ta hasiendo ku SOB tambe. Dus mi por prueba bosnan ku e partidonan ku ta grita ei, dus Kòrsou di nos tur, MFK, nan a bai di akuerdo ku Minister Regisseur en Toezichthouder i nan a aprobá e struktura di HNO ku Exploitatiemaatschappij i Vastgoedmaatschappij. Es mas, si nos bai bèk den tempu, fe 2013, Minister Asjes i Minister Whiteman a firm'é. Ta asina MFK sa bisa a firm'é? Wèl, fe dje tempu ei MFK a firm'é. E ora nos ta haña Kabinete Rhuggenaath. Kabinete Rhuggenaath ta konsistí di par man i pen, anto 29 di mei 2017 señora Römer ta bira minister di Salubridat. Anto señora Römer tambe ta aprobá e 23 puntonan ku algun òf ta 24 punto ku algun kambio mas chikitu. Mi ta bai di akuerdo ku e struktura di MRT tambe, anto mi ta kuminsá move pa e responsabilisashon di sifranan ouditá dor di SOAB bini. Bosnan tur ta kòrda tur e diskushonnan ei, pero ku a kondusí ku na final SOAB a bai sinta na mesa ku ku SONA i ku nan a produsí diferente dje añanan i kaba riba kasbasis, nan ta bezig ta kaba nan, anto ori pa nan bai Kontroloria General, di mes nan ta bai Parlamento tambe, pero ori en todo kaso bo tin sifranan ouditá riba un rei. E problema si ta ku e ta op kasbasis, ta nifiká ku e ta solamente lokualnan ku ta saka, no lokualnan ku ta obligashon, pero mi ta kere eseinan ta kosnan ku accountantnan por splika. 21 di febrüari 2018, e karta di tambe ta pretu riba blanku, Suzy Römer ta skibi un karta na Kontroleria General pidi Kontroleria General pa investigá e dosié aki. Anto no promé kuminsó no, henter e tempu. Ami ta haña te na final ku ami tambe kaba ku hospital ei a habri, ku gobièrnu retirá, ta masha bon pa Kontroleria General check de laatste un post unda ku a sèn a bai. So e nan ta kontrolá tres kos. Nan ta kontrolá ku un kos ta legal, nan ta kontrolá si e lokual ku bo ta bisa ku bo ta bai hasi ku e akshon ei ta efikas, ke men e ta doelmatig nan ta bisa na hulandes, anto nan ta kontrolá efisiensia. Nan ta mira zuinigheidsprinsipio tambe ku bo a usa e sistema ku bo por gasta ménos medio posibel pa bo logra bo meta. Anto mi ta kere ta bon pa nan pasa, meneer a bisa, dor di tur e failan, anto e pasa inei nos tini un responsabilisashon independiente di gobièrnu kaminda nos por mira ken ta accountable pa kiko. Ke men e karta ei di 28 febrüari skibí pa mi persona tambe t'ei, Rekenkamer e tempu e manda bisa mi ku eigenlijk ami no por pidié, anke ami si ta, pasobra mi a pidi nan òf ambtshalve, pero e mi a puntra parlamento, pasobra nan di ta parlamento mester puntra nan i parlamento a puntra nan pa nan hasi investigashon, te ora ei nan a starte. Pero bo por mira ku mi tambe a tuma e inisiativa pa pidi e investigashon den e dosié aki. Bon, tambe a bini un moshon, esei ta 24 di aprel 2018, pa bini entre otro e feitenonderzoek. Mi tin ku bisa ku a base di esei SOAB ta bezig ku e jaaroverzichtennan. Basta di nan ta kla kaba, mi ta kere pronto nan tin tur ku eseinan manera bo bisa por bai Rekenkamer. Tambe ta asina ku nos a start e transitsie, pasobra e transitsie dor di e pleitu ku tabata tin entre zona ku zona, el a wòrdu pará dos bia, anto manera bosan mes por entrevistá personal di HNO, un di nan a ekspres'é un miembro di sindikato bisando ku ya, nan ta para dor dje bentana wak e edifisio ta bai haltu, pero e parti di nan training pa nan por traha den hospital ora ke ta kla no ta tuma lugá. Pasobra nos mester realisá ku e hospital aki ta totalmente un otro kos ku e hospital ku nos tin awor aki. Mi ta hopi gradisido pa e trabou ku Mishon Katóliko hasi na Kòrsou i duna nos e kuido tur e añanan, pero nos tur sa ku e edifisio di 160 aña ei a pasa su tempu, dus nos ta bai nu nobo, anto ta probechá e momentu natural pa bo tin e instrumentarionan mas sofistiká etcetera ku bo kuido pa bo poblashon tambe ta subi. Ke men nan mes a splika mi ku nan ta para wak, anto ya, pero kon ta bai mañan? Anto einan nos a start e transitsie. Esei tambe bo esnan por komprobá ku sindikato ta ku nos a start es transitsie bek. Ku si e konsekuensha ku nos mester hasi loke mester a hasi den kuater aña den apenas dos. Awo tene kuenta si kon tiki señora Gregoria sinta, kon tiki señora Leito sinta, pero kon largu otronan a sinta. Anto ku a bin haña e proyekto ei pegá. Mi tin di bisa ku ora nos a bai wak kiko e gastunan di kambio ta, nos a bai studia nan, te asina leu ku nos a yega nos ta mira ku kompra di kolon tabata no, no, nan mi bisa esaki, pa tur hende na kas tambe pensa su mes. Bo tin un kurá bashí, bo ta bai traha un kas grandi. Awor bo bisa, No, bo ke traha e kas riba e kurá bashí, bo ke bai traha den e kurá di bo welanan ku tin yen kas kaba. Di mes, e pintura ku bo tin dje kas mas grandi ei, en ta bai un riba un den e kurá di bo famianan, entre bo ku bo ta haña ta leuk, bo tin biba meimei ku nan, pero e no ta pas. Bo ta haña ke tin ku pèrta. Anto a laga den e pèrtá ei diferente funshon ku mester tabata den e hospital. A keda afó. Ya. Ta p'esei baña bo kin ter un diskushon ku tin KNO, ki ta para ku laboratorio, etcetera. Tur e kosnan ta konsekuensia di ku un edifisio robusto riba un vèlt bashí na Amstel bai pèrt'é na otro banda. Awor, bo por tuma un desishon, pero bo por bin bisa ta otronan por ke si ke konsekuenshanan. Pasobra òf nan a gaña bo bisa bo ku tin konsekuensha, Òf nan a bisa bo ku ta diestres punto tantu miyon so e konsekuensia ta. Ami ke pa bo stan puntra meneer Hodge si e si tabata sa dje karta di 40% dikon el a pidi vrijwaring. Ègt mi tin gana e sa, no ta na mi pa puntr'é, pero bo stan si komo periodista por puntr'é. Anto, ke men, na un momento dado, bo wak, mester a kumpra kolon pa 18 miyon. Mester a kambia Hamelbergweg pa 11.4 miyon. Schuifplan di Seahorse a kosta 14 miyon. Claimsnan di vertraging di Ballast Nedam kalkulá 37 miyon. Si bo wak mas gastunan ku tini, bo ta yega alrededor di 10 miyon, bo ta yega alrededor di un 90 miyon. Mi ta bisa alrededor pa e motibu ku mi a pone ariba, ku mi ta hasi e voorbehoud, ku mi ta bisa ku ta kòrda bon, mi tin tur transparensia pasobra Tami a pidi Sona of briga un tiki ku Sona pa SOB bai sinta ku nan pa e klaridat ei bin. M'a pidi Rekenkamer pa hasi investigashon. M'a bisa mester bin un ankesta parlamentario. Ke men mi kalkulashonnan ta kalkulashonnan ta. Pero nan ta duna bo un indikashon basta fuerte si, pero nan mester wòrdu revisá naturalmente si dor di e organonan korekto. Dus ora nos mira E doshen miyon ku nos ta papia riba dje, 90 miyon ta debí na kambio di alokashon, dus gewoon kita di Amstel ku ta bashí bai na un otro banda ku ta pèrtá. Bosnan tur ta kòrda rèchtzaak pa mortuario, tur sorte kos. Anto e impuesto tambe ku na momento ku a firma na 2013 a pensa ku kisas por duna un eksonerashon di dje, Pa 23.4 miyon esei no a bai dor. Awor den tur senario lo bo haña e gaste eur ta bini. Sea ku ta Amstel, sea ku ta otro banda, pero si e eksonerashon no bai dor, e 23.4 miyon ta sèn ku bo tin ku konta si ku bo tin ku bai saka, ku ba pone den bo plan ku bo no tin ku bai sak'é. Anto e transishon den dos aña en bes di kuater, konsekuensianan di disputa entre sona ku sona, ampliashon di komo bisa servisionan médiko ku a kai afó etsetera, tur ta totalisá mas o ménos 61 miyon. Mi tin aki seis ocho ainda pero e mester 61. Ke men bo ta mira ku banda di esei e Curaçao Medical Center ta tuma 25 miyon werkkapital. Pero e 25 miyon werkkapital eigenlijk bo bisa esei no ta un issue pasobra ta gewoon kapital ku tin pa traha, pero e 175 miyon si ta gastunan ku a bini riba e gastunan promé pensá. Dus ta e forma ei Eigenlijk nos tin ku yega na pasa dor di tur e desishonnan, interogá tur hende ku a tuma sierto desishon, sea ku nan bisa ku nan no a tuma esi òf no, pero si bo tin'é pretu riba blanku bo tin'é, anto pa nos sa kiko tabata konosí seka ken. Pues un bia mas ami no sa kiko por ehemplo si Sona a duna un presentashon, kiko el a bisa e hendenan na kua el a presentá. Pero mi por mira un karta skibí sí ku ta bisa ku ta 40% èkstra, ta dura tres aña mas largu, anto ori pa mi mira ku e ta bai tin gastu èkstra. Tambe mi ta haña hopi bia e pregunta di kon e struktura di e kompania di e edifisio, dus e onroerend goed of vastgoedmaatschappij, anto e eksploitatiemaatschappij. Eigenlijk e ta un struktura masha gewoon. Ta p'esei ami ora mi a mira ku señor Asjes a firm'é na 2013, mi no ta haña straño ku el a firm'é. Mi no ta haña straño ku gabinete ku Whiteman ta di akuerdo, mi ta haña straño ku gabinete Pisas ta di akuerdo òf gabinete Koeiman ta di akuerdo. Pero si un miembro, por ehemplo di MFK òf Pueblo Soberano òf Kòrsou di nos tur ta bin bisa bo ku tama tra un struktura ku fe dje tempu e a kana bin ku motibunan lógiko, si mi ta bisa no, esei si mi por akseptá ku bo ta bin splika ku un struktura ku normal ta wòrdu usá gewoon hurídikamente, finansieramente bo ta traha un kompania den kua bo tin ka un edifisio. Anto e a base di e hür etsetera ke ta haña e tin ku mantené. Meskos ku sierto gebounan ku gobièrnu ta hür serka APC. APC ta kumpra e gebou, e ta drecha e gebou, bo ta bai aden, e ta keda sòru pa e gebou ta na òrden, anto gobièrnu ta hasi su kos, su trabou, anto paga su hür ku tin e gastunan den dje. Kimen e struktura pa mi ta un struktura normal, pero no si pa hende bin hasi, mi ta bolbe ripití, Mene e struktura ta straño, tama krea un struktura ku fe 2013, un gobièrnu trae otro, inklusive Kòrsou di nos tur, ku mi por prueba, i Pueblo Soberano ku mi por prueba, ku MFK ku mi por prueba por eskrito a aprobá. Anto e ora ei nos mira tambe, nos ta bisa si no ta asina ku e vastgoed ta haña propiedat di pueblo por nada, ma ku e un par di pregunta ku mi a haña hopi bia. Anto mi di, mi ta kontestá nan, despues lo mi traha un sort di question and answer tambe pa hendenan. Nos tin ku realisá nos mes ku e kompania ku tin edifisio aden, básikamente na momento ku e tuma e lening over di Hulanda, un gran parti, mi ta splika un bes pakiko no tur, e tuma e lening ei over plus e finansiá e sènnan ku falta, e mester si'e a base di algu. En por si'e a base di aire. En por si'e paso nos ta ñe ta Mister Nice Guys guy of Lady Nice Guy e ta bunita mucha muhe un guy hermoso. No, en ta bay ba den e mundo real di financiamento bo mester tin algo a basa riba cua e hendenan ta pone un garantia pa nan sèn. Nos ta yama e koe hipoteek. Mesun construccion cu ora abo haña un tereno di gobierno den erfpacht. A base di esei bo ta bai banko pa bo haña un hipotek pa bo traha bo kas òf si bo a kumpra un ter un kas riba un tereno ku tin erfpacht kaba bovoorbeeld bo ke paga e kas ei òf bo ke drech'é bo tin ku bai banko anto bo ta duna banko un hipotek riba e kas. Anto ta mesun kos gobièrnu a hasi ke ta duna un tereno di erfpacht pa un hotel, por ehemplo Marriott òf Corendon, mesun kos e ta duna na e kompania pasobra si no e kompania No por financiá e sèn. E di dos ta ku un hende por bisa sí, pero lo bon tuma un fiansa mas barata di, laga nos bisa, un promedio di 2%, si bo por haña un promedio di 2%. E kontesta ta klaru, klaru si mi por haña un un rendimiento, mi por paga un rendimiento, un rente mas abou, ku mi ta tuma esun ku ta mas barata, pasobra bo di no ta masha sabí pa bo yega na e konklushon ku si bo por haña un fiansa na un preis mas barata ku ta esun na e fiansa mas barata bo ta tuma, pero bo mester por hañ'é sí. Ami a papia ku un dje representantenan di Commissie Financieel Toezicht. Minister van Financiën tambe a papia ku nan, pero ami ta papia parti di mi. El a puntra mi Si mi haña e fiansa mas barata si mi ta tum'é. Mi di kuné mas ku klaru si mi haña e fiansa mas barata, mi ke e fiansa mas barata ei. Pero bo por duna mi un promesa, un toezegging, ku si tur kos ta na òrdu, mi ta haña sèn? No, nee, dat ga ik niet over. Dus bo por duna mi un promesa. Durante negosashonnan di Groeiakkoord, anto ta yen testigu, Malaga hasi un par bia e pregunta si Hulanda ta dispuesto pa fia nos e sèn mas barata. Pasobra si Hulanda bisa mi, por ehemplo, si, anto mi ta pensa pa mi kumpli mi mester te desèmber, mi ta fia e suma ku mi mester te desèmber, pasobra na desèmber mi ta haña e suma mas barata. Un ta barat, mi ta fia eri pa mas largu. Awèl. Te awe mi no a hañ'é. Awor, tur hende por kana papia tur kos, bisa boso tur ku, Ja, ja, nee, ma wij, wij geven het om, mevrouw Römer. Pero si bo ta duna mi, na mi un papel, no? Na mi un papel ku un toezegging. Òf ora nos ta negoshá ku gobièrnu hulandes, bisa mi komo gobièrnu hulandes, ora bo kumpli ku e kondishonnan, e ora ei bo ta hañ'el. Pero esei no a sosodé. Anto ki bo ta haña ku bo tin un edifisio ku bo ke kaba promé ku fin aña pa e nan bai over di Sehos bai den e hospital nobo, anto bo no ta sigur ku bo ta haña sèn pasobra no ta na bo niun toezegging. Es mas, ta bini ku un instrukshon, un aanwijzing, ta bisa bo ku no ta duna bo uso di artíkulo 25 di CFT ku ta duna e posibilidat pa bo kita fe dje normanan, natural Rijksministerraad mester bai djakuerdo, anto ta bisa bo no, nos a bai den apelashon kontra tur dos, pero tin algu den aire komo si fuera nos por haña esei. Bon, en todo kaso amo a puntra un konseho entre otro di SOB ku bo bisa mi, sòru gewoon pa nan pone den e akuerdonan ku si bo haña e fiansa mas barata bo por paga esun. E parti ku bo a tuma vervroegd anto e ora ei ku bo por sigui ke mas barata. I esei nos a laga hasi. Pasobra tur hendenan ku ta konta pueblo yen sprookje no, ami ke mira na si nan bai Boston bin ke lene mas barata pa mi. Pasobra pa bo bai Boston no fia un fiansa bo tin ku pasa Rijksministerraad. Ta asina nos statut ta. Awor Rijksministerraad ta bisa mi no ta na bo mas espasio pa fia no, mi ta na bo un instrukshon. Awor bo bai pidié permit Pa bo bai Boston bai fia sèn, e ta bai duna bo permit? Ta ta ami ta bisa ta den un sprookjeswereld bo ta biba, paso den e mundu di awendia normal ku si Rijksministerraad bisa bo, mi ta na bo mas espasio pa fia, mi ta duna bo instrukshon, bo bai pidiele pa e duna bo permit pa bo bai fia afó, e ta bisa bo no. E mes no ta duna bo un garantia ku si bo kumpli ku e kondishonnan e ta fia bo e sèn, anto eri ta sobra bo e posibilidat di fia lokal. Anto e fia lokal, un ta djawe pa mañan nos a lanta bai den un pániko menes tiende ke krea, pasobra nos a bisa lunes pasá den parlamento mes ku ta bai bin tin mas gastu i fe dje tempe nos a kuminsá wak kiko ta e posibilidatnan di finansiamentu den e merkado lokal. Un ta di, den dos dia bo ta negoshá ku ocho partner pa bo yega na un finansiamentu lokal. Anto kon e 5% a bini? Bo por ta djakuerdo o bo por ta den desakuerdo. Pero esnan ku ta interesá por bai Banko Sentral pidi nan splika nan kiko ta rekenrente, anto subi e verslag di APC di 2018 bo ta mira presis den dje kiko ta rekenrente. Pa APC komo fondo di penshun por garantisá ku e ta por paga ora su penshonadonan bira e edat ku nan di mag haña penshun, 70% di nan middelloon, e tin ku kobra un sierto rendimiento. Nan ta rekenen uit, nan ta yam'é rekenrente, e tin ku kobra minimalmente e 4%. Wontami a trae kos ei. Anto tambe ku ta 60% nan tin ku invertí lokal, unda mi regla, ta regla di Banko Sentral, pero ta e realidatnan si ku bo ta deal kuné, ku Banko Sentral ta kobra, kontrolá APC riba su solvabilidat i su likides, nan ta traha ku un rekenrente di 4%, anto banda nan accountant ku ta kontrolá nan, nan si trouwens Kontroleria General por kontrolá nan tambe. Anto riba esei nan a kobra 1% di rendimiento ku nan ta bisa ta pa extra buffer, pa extra gastu. Awor, mi ta di akuerdo ku bo por diskutí si e rente, pakiko nan a lag'é na na rekenrente òf nan hasié 4,5, bo por diskutié, pero ta esei ta e preis ku bo ta haña. Anto si un hende por a haña un preis mas mihó, por bon ta mi ta negoshá tampoko, no, ekspertonan ta negoshá. Anto le mester bin kuné. Paso ami ta konvensí ku tur e papiamentu ku tur hende ta hasi, ku nan por bini ku un mihó preis. Mesun kos tur hende supuestamente si lo haña sèn na Hulanda, siendo ku Hulanda no a duna commitment. Anto siendo no, si Hulanda duna commitment, la bisa si ta nos ta mucha na sai Hulanda, ta p'esei nos a bai roga si ku Hulanda. Dus ami no ta bai tras di stipende nei, mi ta bai gewoon tras di kiko ta e tres posibilidatnan di finansiá. Uno ta internashonal ku bo no ta bai haña pèrmit di Reino p'e, pasobra e ta bisa bisa bo ku bo a yega bo máksimo basá riba e lei di financieel toezicht e ni a duna nos e ruimte di artíkulo 25 pa fia riba e normanan. E sèn di Hulanda, Hulanda no a duna nos un toezegging bisando ku si bo kumpli bo ta ñe, dus ta den merkado lokal hendenan mester a negoshá e mihó prijs posibel. E de laste pregunta ku ami a haña masha hopi bia, ku tabata un pregunta, dame wak, mi a wak e renta, mi a wak esun di vastgoed. Si, kiko ta sosodé si awor ku gobernador no a firma e landsbesluit? Laga mi kuminsá pa bisa, anto esaki tambe mi por prueba. Mi tin bòshi di landsbesluit ku gobernador ta firma ku forsa retroaktivo. No tin nada straño, asta den e propio dosié aki mi por mustra bo stan landsbesluitennan firmá gewoon ku forsa retroaktivo. No ta niets nieuws onder de zon. Anto, m'a bisa mi kolega Armin mi ta bai pidié pa laga buska ainda mas kandidato. So ami durante ora m'a kue shete. Dus, por ehemplo nombramentu di MRT, nombramentu di gezant, diferente landsbesluit. Kasi tur ambtenaar su landsbesluit di benoeming ta ku forsa retroaktivo. Ke men, ku gobernador ta firma ku forsa retroaktivo, un ta nada straño. E di dos ta, kiko ta e ròl di guverneur? Guverneur eigenlijk ta manera rei. Lei ta bisa, e ta onschendbaar. Kiko nan ke men kesei? E no ta karga responsabilidat polítiko. Dos kos e por hasi. Ora e hay un kos pa firma, e ta firma komo kabes di gobièrnu, meskos ku Rei Willem ta firma na Hulanda. Anto si e pensa ku pa un motibu ku e ta haña ku lo ta kontra di interes di Reino òf kontra un lei, E ta pensa cu un landsbesluit ta, of un ley, e por keda sin firm'é, pero en por haci nada otro yori cu mand'ele pa Rey Willem, anto Rey Willem ta mand'ele pa Rijksministerraad. Rijksministerraad, segun e articulo 21 di Reglement voor de Gouverneur, nos nan bay wak e, ta obliga di cuele mand'ele pa Raad van State ku ta duna un konseho, anto e konseho ei ta bai bèk pa Rijksministerraad. Anto e riba wak e artíkulo e ta bisa, si gobernador ei, si na, dus Rijksministerraad bisa ku gobernador mester stel vast e landsbesluit alsnog, e kos a kaba, si e bisa ku e no por stel e vast, nan ta motiv'é anto e ta wòrdu publiká. E motibu ku e kos ei ta asina ta ku normal kosnan rondó di gobernador den su ròl komo representante di rei, eigenlijk den su ròl komo kabes di gobièrnu di Kòrsou tambe, bo no ta trese na diskushon. Ta p'esei nos komo gobièrnu no a kore hasi un issue, nos a gewoon manda nos zienswijze pa Hulanda, nos a bisa nan ku ora ta zover nos ke wòrdu skuchá di nos banda pa nos trese nos puntonan. Ta di repente, di un manera masha selektivo, sierto dokumentashonnan a kuminsá sali, pero no ta saka tur, laga nos bisa di kabes te pia, ta parti, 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 pasobra e HNO dossier eigenlijk no ta un dossier so tampoko, ta masha hopi dossier tin ku tin un relashon ku otro ora bo ta wak. Dus, Kiko ta bai sosodé? E parti ei, e prosedura gewoon tin ku kana su kaminda. Bo por bisa, bo sa esei tambe nan ta puntra mi, si dos órgano di gobernashon a bòts den otro, esun lokal, gobernashon di nos outónomo, ku ta haña ku basá riba nos responsabilidat polítiko ante parlamento i ante nos pueblo pa sòru pa e hospital ei habri i no ta dos hospital nos tin banda e otro, Ta konvensí ku nos ta kana bon i korekto, i gobernador ku den su ròl natural tambe ta konvensí di e pasonan ku e tuma. Pasobra mi ta kere ku e ta tuma nan siento konvensí, mesun konvensí ku nos ta, e ta. Pero e ta nifiká si ku bo tin dos órgano di gobernashon ku tini un otro opinion. Anto e kos ei mester gewoon kana su kaminda, kuater bia den nos historia el a tuma lugá, Awor ta un di sinku bia, mi ta papia di 54 bien ariba, nos wak kiko esei ta bira. Kiko e lendersnan ta bai hasi, pasobra awor nos a firma e hoofdlijnenakkoord, gobernador no a stel e landsbesluit vast. Esei ta dependé di kiko nan mes ta disidí na final. Na ami su opinion inter e hoofdlijnenakkoord ei eigenlijk ta superflugo. Gobièrnu mas bien kier a splika tur e relashonnan ku tin entre otro, ma natural ami no ta e lender pasobra e lender tin ku por ta ke su comfort, e ke e ke juist mira ku bo ta splika e strukturanan. Dus nan ta den nan ta bezig ta reuni diferente bia ku otro kaba pa nan yega na nan toma di posishon, pero nan no a tuma un posishon ainda. Nan ta bezig ketu bai, dus e pide i mi por bisa ainda Kiko nan ta hasi? Nos lo mester warda por ta ya aweró òf mañan nos lo por sa esei, pero awor aki sinta aki nan mi no tin un kontesta dikon nan ta mir'é. Sí mi sa ku nan a pidi nan konsehonan hurídiko i nan ta reuniendo. Mi kier a lag'é pa introdukshon te aki i mi ta kontestá un dis gustosamente tur pregunta ku por tin. Mi ta bira wak bo bèk. Danki señora Camelia Reuber. Mi ta bay pasa mesora pa habri microfononan pa pregunta. Mi kier a pidi tur hende mantene bo mes na e regla di papia den e microfon. Na e momento cu bo papia cu bo no tin microfon bo ta bo ta faltando respet na bo otro coleganan cu tin microfon den nan man. Por fabor tambe dirigi di forma respetuoso na nos representantenan senta na mesa. Na ken mi por duna e prome pregunta? Por sierto, dos pregunta nos ta bai tin pa kada persona. Bo por hasi pregunta aklaratorio i bo por onderbouw tambe bo pregunta prome ku bo hasiel e no hasiel e muchu largu. Ken mi por duna e prome pregunta? Señor Pieter. Sí. Mi tin un pregunta pa señor Carmelo Reumer, naturalmente. Tanten ku no por bin kla ku e doshen miyon ei, kiko ta pasa? E proyekto ta stanká? Kon mi tin ku mira? E por stanka. Tin un un posibilidat masha masha real ku si e lendersnan no bai di akuerdo pa sigui òf no bai di akuerdo pa sikiera overbrug, E por stanka, mi no por bisa bo e pida ei, mi por bisa bo e parti konstitushonal ku nan ta kana, pero e parti di kiko e lender ta hasi, manera mi a bisa nan ta papiando. Anto e ora ei nos tur sa ku gobièrnu no tin sèn, Hulanda no a zèg niun sèn tur, ke men bo ta haña bo den un situashon super vervelu ku si e trabounan mester para pasobra bo no tin medio likido likido pa bo duna, anto ora ku bo ta kuminsá tin ku bai paga bute sin ku bo ta haña un trabou pa e sènnan ku ta bai kore ei na bute. Ke men einan nos tin un situashon serio ku mi ta spera ku nos ta yega na un solushon. Siguiente pregunta, señor Pieter. Teniendo kuenta ku foi un prinsipio a antisipá òf atvertí gobièrnu Toen ter tijd kaba ku e proyekto aki lo bai kosta 40% mas karu si kambia e lokashon. Teniendo kuenta ku esei i desishon a wòrdu tumá tòg despues, mi ta pensa lo no por pone hende persoonlijk aansprakelijk den den e asuntu aki, pasobra konsientemente a bai di akuerdo ku un kos ku bo tabata sa ku lo bai kosta mas karu. Wak, mi, mi no sa ken tabata sa kiko. Mi por bisa ku ta tin e karta ku mi ta kere ku por tin motibu pa kua señor Hodge a pidi vrijwaring. Mi no sa, mi no por bisa si señor Ashe, si señor Whiteman tabata na altura. Mi ta tende un hende di Partido Pais ta bisa, no a bisa nan ku ta diestres punto tantu miyon, por ta pasobra den e dossier tin un kaminda ku ta papia di diestres punto tantu miyon. Pero mi no sa ki informashonnan nan haña di ken. Pero echo ta si ku fe 2012, 8 di oktober 2012, dus promé ku a firma e Memorandum of Understanding ku a kambia lokatie, e informashon ei tabata tei. Pero mi no por bisa si a duna hendenan wak. Ta p'esei ami a papia hopi trempan di un Encuesta parlamentario pasobra tin e cierto pregunta ney cu bo tin cu haci. Por ehemplo, laga nos bisa, Minister Römer, bo tabata na altura dje carta, awo por ta mi ta bisa bo si, por ta mi ta bisa bo no, por ta nunca nan duna mi e carta. Ke men, bo na un momento dado bo ta haña bo cu cierto documentacion, anto bo ta tende declaracionnan di hendenan diferente, pero bo no sa kico nan a bisa e hende. Bo a comprende? Bo no tabata seca. Anto ami, Wak, e problema pa mi ta, anto p'esei tambe mi ke un enkuesta parlamentario, ku tin sierto kosnan ku tempu mi ta minister di VVRP ku mi a puntra, ku Mi tin gana pa mi no tin geheimhoudingsplicht pa mi por bisa, tende m'a puntra tal kos. Ya, anto awor ta resultá tal, kon e kos ei ta sintá. Anto, pasobra ami a wòrdu informá na Jehová ku mi tin ku formul'é voorzichtig, ku na un momento dado Sona a bin i splika ku no tin niun gastu èkstra. Pero despues ku mi mes a bai haña e dossier, mi ta bin haña un karta di Sona di un fecha mas trempan ku si ta bisa tin gastu èkstra. Mi sa ku bo ta komprendé. Dus ora mi tin gana sa, bosnan tabata sa dje karta si òf no, anto si bo no tabata sa dje karta, ken tabata responsabel tabata dje karta ku no a sòru pa e minister hañ'é? E tipo e kosnan ta e kosnan ku bo ke investigashon riba dje. Pasobra e parti laga nos bisa tékniko di e edifisio, e parti di accountancy etcetera ta gewoon deskundige parlamento ta pidi pa hasi eseinan p'e. Pero e parti di por pone hende bou di huramentu, Anto pa bo por hasi pregunta over kaminda di e burakunan, ta parlamento so tin e poder ei, anto nan tin ku hasi uso di e poder ei. Siguiente pregunta ta bai pa señor Erwin Rafaela. Bon tardi. Señora, mirando tur koko bin bailante te ainda no, lo bo por bisa ku e desishon di di a kambia pa bin konstruí den otro banda ke ta robes? Wak, ami ta haña Ku bo no por ku un edifisio ku bo traha pa un tereno plat habrí, bai forsa e edifisio eigenlijk na e lugá ei. Eigenlijk e ora ei bo mester a traha, laga nos bisa, un otro tekening. Dus, ami ta, ami, pa mi tin partinan di e desishon ku bèrdat mi ta pone un interogatorio, pasobra laga nos ta onesto, ora bo wak e hospital ei no, e ta bunita, pero e ta mene hopi Masif i vasto pa e lugá ke ta, tòg? Òf ta mi so ta mir'é? Mi ta, mi, mi ta wak bosnan, anto bosnan bai para wak pa boso mes. Ke men, segun ami, si mi tabata traha un kas den un tereno di mi, awor mi kier a bai biba serka famia, anto e ta nifiká ku e kas a bira mas chikí. Tin indikashon tambe ku e hospital sierto kosnan nan a hasi mas chikitu i nan a laga sierto funshonnan afó ku awor nos mester sòru p'e ku tambe ta subi e Ta pone ku bo ta ña bo ku doshen miyon. Ke men ta kosnan wak mi ke ta un tiki voorzichtig pasobra mi ta sinta komo minister di pais. Anto mi tin ku paga tinu ki mi ta papia pa mi no krea schadeplichtigheid pa pais. Pero hesta dushi si mi por papia mi pensamentunan gewoon den e sala di parlamento bou huramentu i inmunidat pa mi bisa ta kiko ta e kosnan ku tin mi preokupa. Anto Ami, mi ta bisa bo, wak, tur hende di otro banda ta eens pe ta den otro banda. Anto si nos ta sa ke ta kosta shen miyon mas, por ta mayoria hende lo skohe tòg, ku nan ta bisa si, pero makroekonomikamente e ta benefisiá otro banda, dus nos ta skohe tòg. Por. Pero pa bin bisa awor aki ku bon ta sa di dje, ta Minister Römer a krea struktura pa e hòrta, ke tipo e kos ei, e kos ei sí mi tin ku mustra ku ta strukturanan ku a wòrdu pensá fe dje tempu ei. Dus pa mi kontestá bo pregunta, ami tabata djekuerdo pa traha un hospital na modelo Deventer na Jan Noorduynweg. Pa e proyekto ei mi a traha basta tempu huntu ku dòkter Pinedo i mi no ta mira pakiko a para eminensia dòkter Bob Pinedo di e hospital ei ku nos a haña masha hopi kos Eigenlijk por nada, pasobra dor ku ta Pinedo, hendenan ta nan ta mas willing pa go that extra mile. Pasobra e echo ku dòkter Pinedo bin biba Kòrsou, ta traha por nada ku su team. Natural e hendenan ku bo ta tuma nan servisio pa wèrkers uit esei nan bo ta paga, pero esei a generá hopi goodwill. Dus Ya, mi no sa ki kontestá bo, ami no ta haña ku bo por kue un edifisio ku mester ta ta riba un un green field ku e gewoon pone meimei di un stad asina i bo a krea, na ami su opinion, problema. E pregunta ta, bo tabata konsiente di tur e problemanan? Mi no por bisa, mi por bisa si ku mi haña dokumentashon ku tabata konosí kaba ku e kos ta bai kosta hopi mas sèn. Awor ku abo no a bisa bo òf bo no sa di e dokumentashon mi no por bisa. Señor Rafaela, si? Si, no, ok, mi, toch mi tin mi bek riba lokual ku mi kolega puntra wei, pasobra e koe ta un koe hopi serio, un overschrijding asina grandi di 200 mion florin no ta koe kens. No. Mi no sa ki ta resultado di enkuesta parlamentario, pero mi ta kere ku e koke por kaba asina aki, asina fásil si, no. Ta p'esei. Mi ke men pasobra, kòrda bon, ta 200 mion florin, ta hopi koe pasa ku 200 mion florin. Ami nunka mi bida mi tin ni un mion den mi man. Pero mi ke men ke tin ke celebre ku mi tin, mi ta kere wak ku hopi kos ku un Mi ta di komunidat. akuerdo ku Danki, bo. señor Rafaela. Señor Rafaela, laga mi ta duidelijk un bia mas. Nos por bai bek den prensa, anto nos ta mira ku for di augustus 2017, ora ku mi a bira minister, 29 di mei 2017, dus ora bo ta ya juni, juli, ya na mitar di augustus, apenas mi tin dos luna e mei minister, mi ta sali bisa Ke kos aki tin ku kaba ku enkuesta parlamentario? Segun mi, m'a bisa komo minister un kos hopi duidelijk, tòg? Mester ta duidelijk ku mi ta haña ku nos mester ban wak si tin hende ta accountable pa sierto desishon si òf nò, anto si nan ta accountable p'e, nan mester wòrdu tené accountable p'e. Ke men ku mi ta djakuerdo ku e no mester pasa asina asina. M'a bisa ku 28 di febrüari 2018 m'a manda un karta, mi tin e karta ei pretu riba blanku, pa Kontroleria General pidi un investigashon. Bosnan ta kere ègt ta pa prèt mi ta bai sinta traha un karta, mi no ta tin nada di hasi un djadumingu atardi, mi di ai ki mi por hasi? Ban skibi un karta pa Kontroleria General. No tòg, ta pasobra mi opinion ta ku hey, akinan mester tin un bon investigashon, pasobra sumanan ta p'esei ami ta hasi asta un Voorbehoud riba e lokual ku mi a hasi pa bosnan pa mi por duna un bista, bisando ku mi sa sigur ku e sifranan ku ami ta duna ta shen por shento bon. Mi ta bis'é gewoon flat, kon mi por sa? Mester tin e kòntròl di accountant, mester tin e doelmatigheidscontrole, mester tin e efficiency control na final pa nos sa Si e sifranan ta korekto si òf nò. Ama kompilá lokual ku mi por, pero un parlamenta, un enkuesta parlamentario òf rekenkamer, nan si por dediká tur nan atenshon pa nos sa presis ki kua desishonnan a wòrdu tumá, ken, unda tur sèn a bai. Anto esei mi ta di akuerdo, nos mester haña sa esei. Anto si tur kos a bai bon, bunita. Si tin hende ku mester wòrdu tené responsabel, Tene nan responsabel. Señora Eva, mevrouw Eva, alstublieft. Bon tardi. Voor mevrouw Römer heb ik een vraag. U kunt gewoon in het papiaments antwoorden hoor. Bon. Maar ik doe het graag het Nederlandse vraag. Oké. U en maar ook HNO en in het evaluatierapport wordt heel duidelijk uitgelegd hoe die 200 miljoen tot stand is gekomen. Aha. Maar een verschillende posten zijn gewoon al afgerond betaald, zoals die, dat schuifplan bij CEOS. Dus mijn vraag is eigenlijk, als die 200 miljoen financiering komt, waar wordt dat nou concreet aan besteed? Da daar geven we ook een overzicht van waaraan het besteed wordt. Het, um, la laat me het eerst eenvoudig uitleggen. Als ik 1000 gulden heb voor, om iets te doen en er blijkt onderweg dat er meer te doen zijn en ik gebruik van die 1000 gulden bijvoorbeeld 14 gulden voor Sehos, dan heb ik natuurlijk 1000 min die 14. Dus ik moet die 14 gaan zoeken, want ik heb andere dingen met het geld gedaan. Daarom, die andere dingen die je met het geld hebt gedaan, bijvoorbeeld die 90 miljoen, moet je nu gaan lenen. Want die posten die je had om te gaan doen, ja, die zijn toch open gebleven. En daarom denk ik, eigenlijk, kijk, ik geef vandaag grote lijnen, maar voor de mensen geïnteresseerd zijn, wil ik best een setting organiseren, ook met de financiële mensen. Want wat u voelt, en daar heeft u gelijk in, natuurlijk, als je bijvoorbeeld die 14 miljoen voor Sehos hebt betaald, dan zeg je, maar waarom heb ik dan 14 miljoen nodig? Want je hebt die 14 miljoen van andere dingen die je had moeten doen afgenomen. En daarom moet je inzicht krijgen in wat gaan we allemaal met het geld doen wat wij tekort hebben. En dat is een exercitie, daar kunnen we rustig voor gaan zitten. Ik heb geen enkel bezwaar, want ik heb me nu voorgenomen, als mensen zo zijn dat ze gaan doen alsof je aan het stelen bent, eerst in de periode van Pinedo, nu hiermee, dat accepteer ik wel niet. Ik kan accepteren dat ik een verkeerde beslissing neem, ik ben een mens, maar ik accepteer niet dat mensen gaan doen alsof ik aan het stelen ben en structuren bedenk om te stelen. Dus ik ga echt ik ben willing om met mensen te zitten, ook met de financiering. Dus als het van jullie zijn die belangstelling hebben, wil ik best zo'n sessie organiseren dat je dieper op die cijfers en dergelijke in kunt gaan. Nog een vraag, mevrouw? Ja, u zei dat, het, dat zo'n landsbesluit, hoe dat gelopen is, dat dat wel vaker voorkomt. Ja, Maar ik dat kan er je zo dus aantonen. Ja, dat er nu dan veel discussie is om resultaat. Maar de overheid zelf, ik denk uw ministerie en in een brief minister Koeiman aan de Raad, ja, Rijksministerraad, heeft zelf aangegeven hoe belangrijk het is dat het landsbesluit er wel komt. En spreekt zelfs over dat er dan onrust zou ontstaan en zo. Die is ontstaan, toch? Nou ja, dat is zo. Maar u zei, leek het net, in uw woorden begreep ik meer dat de onrust ontstaan is omdat mensen papieren gelekt hebben, documenten gelekt hebben. Maar de regering zelf is toch ook naar buiten gekomen met vrij ja, dringende oproep om het landsbesluit wel vast te stellen. De regering is niet naar buiten getreden. Er is gewoon op een gegeven moment zijn mensen begonnen delen van het dossier naar buiten te sturen. Ik weet niet wie of waarom. Maar het is niet de regering die naar buiten is gegaan. En toen heeft de regering een kort, vrij zakelijk persbericht opgesteld, waar de regering heel erg heeft geprobeerd om de constitutionele positie van de gouverneur, die immers niet naar buiten kan treden, te respecteren. Door gewoon te zeggen: oké, de gouverneur denkt dat er een strijd kan zijn met een rijkswet, dan wel een belang van waarborging van het koninkrijk nodig is. Wij zijn het er niet mee eens en dit is de procedure. Waarom in het stuk dat wij schrijven aan de Raad van State, die dus een oordeel moet gaan geven, daarin zeggen wij in die zienswijze dat je onrust kunt krijgen, want in dit geval, doordat het ziekenhuis kan komen stil te liggen, kan je daaruit een onrust krijgen. We hebben nu een ziekenhuis, CEHOS. Nu heb ik de inspecteur in CEHOS samen met SOAB. Dat is ook een verhaal op zich. Maar die nu al zegt dat die electieve operaties niet kan uitvoeren. Dat is al iets wat een hele druk is op de bevolking. Ja, want kijk, het kan zijn dat je je enkel moet opereren en het allemaal meevalt, maar je hebt elke dag pijn in die enkel en je hebt je voorbereid om het te gaan opereren. Misschien heeft je man of je kind vrijgenomen om jou thuis te verzorgen, maar dat kan nu niet meer. Dus ook als je electieve operaties hebt die niet levensbedreigend zijn, is het nog altijd onvoldoende zorg die je levert, naar mijn mening. Dus datgene wat de regering in de zienswijze schrijft, en nu dat het gelekt is, wil ik best wel, als er vragen zijn, antwoord op geven. Maar de regering had gewoon het standpunt van: je hebt artikel 21 reglement van de gouverneur, wij respecteren dat, laat de beslissing zijn weglopen tot iemand dingen begon uit te geven. Ja, dan, toen hebben we pas die vrij zakelijk korte persbericht uitgegeven. Siguiente pregunta tambe pa señor Gilbert Sparen. Oh, danki. Por konfirmá ku tin di berdat ku APC a hala atras pa loke ta trata e fiansa aki? Awor aki, te awor ku a sali, e Lenders ta papiando ainda, den konklave nan di, mi sa ku nan a bin ta papia e último dianan aki nan ta bai hasi. Dus te ku awor aki ami sintá no a haña un bericht te ora ku m'a sali for mi kamber einan, nan mi bisa asina pa ta mas eksakto den tempu, mi no tin informashon. Mi sa ku e desishon por ta entre 2 or ku awor aki 23. Ta pregunta 1, otro 1A. Ma komo tin 20 mion kaba ku a kita for di fiansa ei pa hasi trabou, no? Si, 20 mion a wòrdu voorgeschoten, esei bo toch? Korekto, Si, si. Si. Ta nifiká ora e kontesta ku di Peter e sèn a wòrdu pasá kaba ku ku e firma no firma to e tur kos a sigui. E sèn a wòrdu hasta el a wòrdu finansiá pa e trabou no pega. E pregunta ku bo ta hasi, wak, ta keda na Lenders ano, wak. E Lenders tin konfiansa esun ku a fasilitá e 20 mion pa trabou no a pega terwijl nos ta bezig. Paso e sa ku na final di kuenta wherever ku gobièrnu fia, sea ta Lenders internashonal, ta Hulanda, e ta den su sèn bèk. E tin tur e konfiansa ei. Pero awor ku surgi un otro punto. Kiko ta hasi de bine hecho ku gobernador no a firma landsbesluit? Na mi opinion, e no ta kambia, esei ta mi opinion, pero por e Lenders tin un otro opinion. Ami opinion ta ku no ta kambia nada pasobra mesun kos ku bo ta duna un hotel un erfpacht, bo no di niun landsbesluit pa bo duna e hotel un erfpacht pasobra ta un doorlopende regeling tin. A usa mesun prijs ku ta beleid aña den aña afó for di eilandgebied, pasobra nos a tene Promé ku nos a atendé ku e hoofdlijnakkoord, nos a tene dos reunion ku masha hopi konsehero pasa dor di tur adviezen ei ku ta den diskushon, plus nos ta tin un presentashon den Raad van Ministers dor di MRT ku su team tambe. Ta despues di tur e tres voorbereidende vergadering ei basta ekstenso nos a yega na e firmamentu. Dus Pa ami mi ta bisa, eigenlijk bo no tin mester e hoofdlijnakkoord, bo por a volsta gewoon ku e erfpacht, e HNO hasi un schulderkenning lo bo tabata kla. Si nan ta pensa asina nan tin nan mes lawyer, dus nan ta den diskushon ku otro, nan ta sinta na mesa i mi ta spera mal i e posibel mi por kontesta e pregunta aki ku kada bes mi ta haña, pero e no ta ami por kontest'é, te lendersnan por kontest'é. Nou, awor ta bin pregunta number dos. Señor Gisberta, e landsadviseur, mi a komprendé e landsadviseur a duna un konseho negativo riba e totalidat aki. Ki señor Gisberta por bisa? Bon, bèrdat ta ku e beleidsdirekteur den su karta, den su konseho di dia 24 di mei, a pone sierto kanttekeningennan. Tanto pa locual ta asunto dus di e erfpachtcanon, pero tambe pa e hecho cu na un dado momento e locual cu ta e intencion pa cue como balor di e entiteit nobo ey ta menos cu locual e montante total cu haci fiansa di dje. Anto eynan nos tin un discusion, pasobra bo tin e discusion cu e entidad Ku ta bai tin e maneho ku tin e totalidat di hospital i huntu ta bisa bo si, pero mi ta tuma tur loke ta debe over ku ta tin diaber ku konstrukshon i bisa operashonal di e parti di hospital. Si ta tin montantenan, manera ora ora tin dos kolega ta esta dilanti ya di 90 miyon ku ta kosta ku a bin pa otro motibunan, ku no ta direktamente relatá ku e konstrukshon mes di hotel, pakiko mi tin ku tuma e gastu ei riba mi, siendo ku e no ta debí na e konstrukshon direktamente? Anto einan tin e diskushon e ora ei den nos banda tambe, i nos a sinta despues di e karta di e beleidsdirekteur pa wak kon nos ta bai atendele, pasobra di tur manera bo tin ku atministrá si den bo bukinan e totalidat. Anto e totalidat sea ku bo tin ku ponele kompletamente riba HNO, Of, si ya no korektamente ta bisa e parti ei no ta toka direktamente e konstrukshon, nos tin ku hink'é den un otro forma e ora ei den nos bisa den nos presupuesto di gobièrnu ta nifiká e ora ku bo tin ku wak si e parti infrastruktural ku esei e tin ku bai tegen e kapitaaldienst di bo gobièrnu pa e no tin su efekto direkto tampoko riba e totalidat di bo hospital. Punto ta. Esaki ta un diskushon ku ainda nos no a kaba di sali for dje, pero nos a atendé el debidamente promé ku a bai firma e hoofdlijnenakkoord. Anto mientrastanto awor e kinan ta kaba di pone pa eksaktamente ta trahando riba un breakdown di tur esèn ku a fia kiko eksaktamente a bai den direktamente bo por relat'é na e konstrukshon di e hospital i otro aspektonan ku bo ta ku bo ta bisa ta pa motibunan di infrastruktura Ku baña bo kuné ku ta tin gastu adishonal ora ku a kambia di e sitio. Riba esei tin ku kaba di haña un diskushon, anto mi ke finalisá akinan pa mustra ku di parti di gobièrnu tambe nos interes ta mas tantu posibel pa bo por kontrolá i manehá e gastunan di e hospital mes, pero no ta demasiado haltu pasobra esei ta bai pone ora ei ku su gastunan operashonal ta bira mas tantu. E por tin konsekuensha e ora ei riba bo tarifanan. Ta p'esei bo, anto si e tin konsekuensha riba bo tarifa, finalmente bo por bisa e gran mayoria di pashènt di un hospital ta sali for di gobièrnu, SVB, ku tur eseinan, komo konsekuentemente ora ei ku e tarifa bira mas altu, esun ku tin ku bai paga mas tantu ta e mesun gobièrnu via indirekto di bo SVB, konsekuentemente e ora ei E tin efekto riba bo presupuesto. Ta esei ta e disputa ku tin na e momentonan aki pa bo no haña bo ku un gastu di eksplotashon demasiado haltu ku tin ku sigui kore, ban bisa, pa restu di e periodo ku nos tin un hospital ku etsetera. Ta esei ta e diskushon ku tin, anto nos ta saliendo afó i nos a sinta na mesa ku e SG. Den e kaso aki na momento ku e SD no tabata tei i nos a haña dus i SOAB tambe ta traha un dokumento ora kinan pa leggen vast e lokual a keda disidí i diskutié nan ku bo motibu ei na. Despues di esei nos a bai over pa firma e hoofdlijnenakkoord. Jermon de Lima, si. Bon tardi. Mi pregunta ta, por ta aclaratorio pa mi por comprende, cu for di ora cu bo gobernador a keda sin firma e landsbesluit, anto e ta bisa ki nan atrobe cu e a keda un poco strañá cu ya caba a firma e hoofdlijnenakkoord aki. Mester tin un motibu cu el a haci esaki. Meneer Minister ta splica tur cos a cana corecto, tur cos a cana legal, pero e gobernador a keda sin firm'é, anto mi ta kere cu e mester tin su motibunan balido, tin un pakico cu el a haci esaki. Minister a papia tambe di un landsbesluit nan cu ta wordo firma cu terugwerkende kracht. Lo mi ke wak un voorbeeld di unu cu tin e embergadura di cuatershen pico miyon, seishen pico miyon florin aki, di e cos grandi aki, mirando di cuanto cen esaki ta trata den e cuadro aki. Anto si hospital nobo ta den collectieve sector e ta cay, HNO ta cay bou di collectieve sector awor ke si of no? Laga nos kuminsá ku gobernador tin su motibu, nos tambe tin nos motibu. Nos ta gobièrnu dje pais, anto gobernador ta e punta ku ta kabes protokolario di gobièrnu, anto representashon di Reino na Hulanda. E echo ku nos stèl e vast, un gemen ke tin rason. Ta p'esei tin un prosedura. Den e pais aki ya nos tin un opinion sin ku nos ta duna e prosedura chèns pa e kana. Ke men e ta tin su motibunan paskiko e ta pensa ku no ta korekto, ami ta kere ku su desishon no ta korekto. Anto mi ta kere ku den e prosedura pa yega na e desishon tambe tin fayonan ku lo mi splika dilanti di Raad van State. Pasobra mas bia un gobernador una bes ku e karta a lèk, pasobra ta lèk konsiente eseinan ta ta, sa hasi pregunta por eskrito. Esei tambe mi por prueba. Anto bo no por ferwachta ku otro ku ta pará den e toelichting riba artíkulo 21 di Reglement voor de Gouverneur ke ta tuma un desishon asina sin overleg. Anto esei a sosodé. Esei a sosodé, anto esei ta aantoonbaar. Anto mi ta kere ku si e overleg ei tabata tei, ku por a sinta kuné, meskos ku nos a sinta ku WJZ, Domeinbeheer, nos a sinta ku SG di Financiën, SOAB, MRT Team, Voorzitter di Commissie Doorlichting, voorzitter di Taskforce Financiën. Mesun kos lo nos por a sinta kuné, ku tur e hende nei, anto ami ta kere ku e desishon ei lo por tabata otro. Pero esei ta ami, ami no ta kere ku si tur e konsehero nei a duna un konseho positivo. WZ su ultimo konseho ta positivo, gobernador ta bisa en ta bai ku e ultimo konseho, esei mi ta respetá ta su opinion. A Pero esei no ke men ku mi ta haña ke tin rason. Es mas, mas ku nunka mi ta kere ku e institut ei, pero mi ta lag'é pa un otro momento di diskushon estatal, e institut ei asina ei no ta bon pa nos mantené den 2019. Ora mi bai bèk e asuntu di kolektive sektor. Ta djabièrnè último ama bin sa ku tabata tin un konseho di CBS. Pasobra esei tambe a lèk. Anto nos por wak riba e loop der stukken kon el a kana. Ami no ta tin niun konosementu di e desishon ei. Awor, for ora, anto loke mi ta bisa, mi por prueba pretu riba blanku, ku a lanta e fundashon ku e entiteitenan, a lant'é ku e pensamentu ku ta bai den dos stap. Pasobra e promé bia ta gobièrnu ta lant'é, ke meta hopi serka e gobièrnu, bo tin tur chèns di mundu ku ta bai kolektive sèktor, dus bo tin ku lant'é, anto despues bo tin ku kòrta e navelstreng pa e no ta kolektive sèktor. Anto esei ta e trayekto ku nos a kana, anto ku bou mi responsabilidat komo gobernante mi tin ku kan'é. Anto tempu lo demostrá Kiko lo tabata e mihó desishon? Ami ta kere kada ken mester hasi lokual ta nan konsenshi. Ke men ku gobernador ta pensa ku ta esei ta e stapnan mas mihó di hasi, e ta hasié, mi ta respetá esei, pero esei no ke men ku mi ta di akuerdo ku gobernador ku un gobièrnu legítimamente sintá akinan. Si nos tabata e gobièrnu di Ulanda, lo no tabatin un reino. pa manda e desishon di e kabinete hulandes. Ke men ami no ta sinti mi niun tiki ménos ku un minister hulandes ku aweró tin ku disidí si ami a tuma un desishon korekto si òf no. Pa mi esei lo sali na kla den enkuesta parlamentario, den e onderzoek di Rekenkamer, anto SOAB. Anto mas ku nunka mi ta pidi Parlamento pa harma e parlamentario ankete pa mi por para eiden, anto mi por waive mi geheimhoudingsplicht, anto mi por papia tur loke mi tin ku papia. Siguiente pregunta, E Shemon. pregunta ta riba un contesta ahora. Dal bai, dal bai. Despues mi ta bin cu esun mi di dos pregunta. Ok. Si, pasobra loke cu minister a bisa kinan di parti minister Hulandes, pero pa ami atrobe e no ta comprendibel con cierto cos si nos ta tuma for di e minister Hulandes anto cierto cos no. Por ehempel si un CFT ta bin pone cierto presionnan, decisionnan cu mester tuma, medidanan cu tuma, esey si nos ta bay di acuerdo cu esakinan, nos ta bay tuma nan den beraad pa por bisa bay bay haci nan, anto esaki si minister tin otro pensamento di dje. Y tambe con bin no por a sinta cu gobernador. Si tur siman segun mi minister president ta bay saca gobernador, e no a papia di e punto aki. Mi ta bolbe ripiti bo, mi ta bolbe ripiti bo, anto mi ta pidi pa Parlamento yama mi pone mi bo huramento. Mi tambe ta haña cu nos mester por a sinta cu gobernador. Despues di e decision minister president a pidi un gesprek, gobernador a bisa el a manda su cos Reino caba, nos bay papia cu Reino. El a manda un carta zwart op wit, leg esaki vast. Ante cos aki ta bay mas leu, ta pesey pidi bo Parlamento pa pidi un encuesta parlamentario. Por fabor. Pasobra ami no ke ta esun cu ta overtrede awor aki ley, mas cu ainda cu nos tin hendenan cu awor aki no ta traha nan trabou den Parlamento, bay Parlamento laga ministernan bini pun chin un chan, mi overtrede ley ta Ta Ministerio Publico ta core bay en bes di haci e trabou parlamentario den e, laga nos bisa, e stelsel dualistico cu nos tin. Ke men ami ta para pa loke mi ta bisa. E procedura no a bay corecto, si ami ta di acuerdo cu bo cu mester a sinta, es mas, cu gobernador ke sinta waki mes mi ta bolbe sinta cune, pasobra ami no ta cu e cosnan persoonlijk, pero no a sinta cu nos. A manda un carta, Minpres a manda e carta ey pa WZ, anto loke cu mi ta bisa aki, por wòrdu pruebá. E karta el a manda, e karta ku WZ a skibi bèk, gobernador a tuma e desishon sin ku ta tin overleg entre e momento i ku e otro. E kuenta sinta tur siman, mi no sa kiko frekuensia ku minister presidente awor aki ku ministernan gewoon e ta un bia den dos luna. Kòrtiku, Shermon, kòrtiku, por fabor. Dia 28, eigenlijk mi no a haña un di mi conte, un di mi cosnan no tin Korto, contesta Shermon, riba por dje. fabor. Kiko no ta tin contesta riba Esun dje? ku mi a puntra minister di e landsbesluitnan di terugwerkende kracht, si tabatin un of tin un voorbeeld pa nos wak di unu di e embergadura di e kuatershen piko miyon Pero aki. esei no tin niks mee te maken, Germaine, pasobra ta di kuatershen miyon, pero ta di doshen miyon nos ta papia, anto ku no ta gobièrnu ta fia, sino ta e vastgoedbedrijf ta fia. Ke men e kompania ta fia, un privaatrechtelijke organisatie, no ta gobièrnu ta firma. Anto gobièrnu no tabata tin niun motibu pa duda ku e wòrdu firmá. Nunka promé ami a eksperensiá ku gobernador a bisa mi un bia ku no manda kos ku terugwerkende kracht. Ke men una bes ku hende tuma un desishon por buska tur sorte motivashon pa splika di repente ku un kos ku ta aantoonbaar ta kuantu bia gobièrnu tin un hoofdlijnenakkoord. Un bia mas gobièrnu no a firma, fia. Anto dos, e ta un kos hopi usans. Anto una bes awor ku mi por prueba ku ta usans, awor ta bin puntra mi si. Pero kua bia ta tin e embargadura? E embargadura en feite no, no ta nada pasobra no ta nos ta fia. Laga nos komprondé e kos ei hopi hopi bon. Anto nos por sinta, mi ta willing pa sinta pint'é riba bòrchi pasobra no ta gobièrnu ta fia. Gobièrnu a duna un erfpacht na e vastgoed anto ta e Vastgoed ta fia. Ke men eigenlijk e úniko kos ku gobièrnu a hasi, pidi un permit pa firma e hoofdlijnenakkoord ku ta lèg tur e verhoudingen vast. Pero ta gobièrnu ta fia esei. Dia 28 di yüni, minister a firma un òf gobièrnu a firma un akte na notariskantoor. Kiko esaki ta? No, ami no sa di un akte firmá na notariskantoor, mi sa di un vestiging di erfpacht aan plen publiek na HNO. Dus ku bo tin un tiki mas informashon nos por wak ta kiko. Ami en todo kaso un firma nada na notario dia 28 juni, no. I no, un ta no, un tabata firma erfpacht tampoko, ta hoofddomeinbeheer di volmacht ta firma erfpacht, dus mi no sa ta kiko. Ja. Siguiente pregunta, señor Dennis. Señor Cooper. Señora Minister, um, bo por konfirmá ku a konstruí 550 parkeerplaats na rason di 35 mil dòler pa unu? No, mi no por konfirmá esei. Lo mester check ta kuantu nan ta. Ami a komprondé ku e garashi ei a sali 40 mion florin, dus bo ta papia di HNO, toch? Sí. Mi a komprondé ku ora ku a kambia di Amstel bai um, Colon, ku eigenlijk e garashi ku nan a traha einan, pasobra e hospital mester a bai mas alto dor ku e tereno no ta effen manera na Amstel, ku esei a sali 40 miyon mas, anto ku nan ta bisa si, pero nan a vang e op den e prijs mes. Ke men nan a hasi e konstitushon di tal manera ku e gastunan di bou di e Edifisio mes no ta subi, pero esei mes ta un dje preguntanan ku ami tin gana e hasi pa nos parlamentarionan hasi, kon e koi ta presisamente posibel. Berenschot a haña 37 mion di claim. Señora sa ta kiko a kousa e claim ei? Berenschot no, BNI, dus Ballast Nedam, mayoria parti mi a komprondé ta vertragingsrente. Dus dor ku a hasi groundbreaking hasi na december, a kuminsá traha te nuebe luna despues, lokual mi ta komprondé ku nan ta tin dos claim ku huntu ta suma 37 mion florin. Señor Sulvaran. Pa e vertragingsrente no, dus dus ora ku bo tin un trabou palabrá, hende ta bini ku tur su ekiponan etcetera, reservá tempu, reservá trahadó, anto e kos ei ora bo no kuminsá na tempu den e kontrakt nan ta pone kuantu bo tin ku paga, anto nan ta yama e koi vertragingsrente. Anto esei mi ta komprondé ku nan ta bisa ta e claim di 37 mion. Laga nos bisa kalkulá ku ta na final di kuenta bo ta wak kiko ta bira presis. Pero den un analise di riesgo semper bo ta tene kuenta ku e maksimal ku bo por tin di riesgo di un claim. Awor señor Subaran, si. Si, señora, mi ta spera señora por duna nos un kontesta ta bai riba werkkapital. En prinsipio mayoria di e doshin mion mi ta asumí ta pa ya finansiá parti dje ta werkkapital. 25. 25 mion ta werkkapital, anto pero kuantu tempu nos tin ku nos por wanta ariba e 25 mion ei? Anto kiko ta pasa si a kaba? Fi unda e fondonan ta bin pa sigui finansiá e transishon? Den e pensamentu ta ku e aña aki ainda nos ta bai over na e hospital nobo, ku ta importante pa kaba e hospital, pasobra no tin dos hospital banda e otro, anto ku nos ta bai hasi uso di e hospital nobo. Pero e hospital nobo el a haña si su status komo zorginstelling, pero e no tin zorgbudget ainda. Ta p'esei e ta haña e 25 mion na werkkapital pa e por overbrug e pida ei. Kon bo ta finansi'é? Mesun kos ku Advent Ziekenhuis ku ta privá òf Seahorse ku ta privá, SVB ta negoshá un zorgkontrakt. Aha. Kua transishon? Di. Transishon ku bo ta finansiá pa bai di Seahorse. Señora. Pa bai Seahorse bini HNO. Dus e proseso di transishon e ta den e budget aki. Ah oke, esei mi ta interesá. Sí, esei ta den e budget. Oke, e di dos kos ta. Mi a lesa den e locual gobierno a firma 30 di juni ultimo, artikel 7 ta menciona un cos cu mi bay un tiki diep den dje, cu ta bisa cu per 1 oktober mester entrega eigenlijk con e transicion ta tuma lugar di CEOS bay CMC, anto cu conforme un acuerdo, ta esey señora no menciona fecha ey, Pa mi ta bi duidelijk, 17 di oktober 2018 a firma un trayecto. Sí. Anto per 1 oktober mester splica CFT con e transicion ei ta bay tuma lugar. Anto esey a un rol riba e hecho. ku e firmamentu di landsbesluit no a tuma lugá òf e firmamentu esei no tin nada di aber kuné. E ora splika nos e trayekto ei kiko ta anto kon leu ta kuné promé ku 1 òktober. Wak, e firmamentu di e landsbesluit, na mi konvikshon, nos tabata tin mahe konfia ku e ta wòrdu firmá meskos ku mashopi landsbesluit ta wòrdu firmá ku sentido retroaktivo. E punto ku ta pará den e último akuerdo, anto e ta ferwijs na e akuerdo di diesshete òktober 2018. E akuerdo di 2018 ei ta bisa ku e business case su second opinion mester ta kla, esei SOAB ta bezig kuné. Anto e ta bisa ku nos mester solushoná e problema, nan mi yama e problema, pero e echo ku e eksploatashon ke men run e hospital nobo ta bai sali pa aña 59 miyon mas ku run e Seahorse ku nos tin. Esei ta laga su mes splika dor di enteramente e otro manera ku e hospital tin ku funshoná, ku IT, ku tur sorti kos. Anto di kon nos a handle esei, nos a bai bèk na e lei di ku a pasa 2013 di BZV, Basisverzekering Ziektekosten, BVZ, sorry. Anto den dje ta pone ku minister di GMN por bini ku un taakstelling kaminda e ta bisa SVB ku ta su instansia pa ehekushon kon e tin ku atendé ku eigenlijk e gastunan ku e akuerdonan ku e ta yega n'e. Anto esei ta lokual ku mi a laga e taskforce Marktontwikkeling i Zorg ku na kabes Dòkter Monte den dje tabata tin hende di SVB, hende di GMN, hende di WIZ, hen spesialista, anyway, un bastu hende, anto nan a formulá e kuadro aki pa mi, anto m'a manda e kuadro aki pa SVB ku ta esun ku mester hasi e negosiashonnan. Ki men, eigenlijk ta esei ta e sistema, mesun kos ku Advent, mesun kos ku antes ta tin Tams, Penken, tur ta yega un zorgcontract, anto den esei bo tin, bo ta tene kuenta ku tur bedrijfskostennan, etcetera. Lilo, bo no tin, bo no tin mic. No, no, via un mic eri. Ku e, Ku e fecha ku nan a pone den e si, SOAB a bisa mi ku e ta haalbaar. Nan, e business case nan ta kere ku den augustus, final di augustus, nan lo ta kla. Anto eri nos tini, laga nos bisa september pa nos por bati kabes riba dje pa nos ta kla in oktober. Pero nan ta bisa nan ta kla, laga nos bisa eind augustus asina. Señor José Manuel Diaz, por favor. Señora, bon tardi. Bo a bisa ku bo no sa kiko eigenlijk ta bay pasa mirando ku e lendersnan ta bezig ta reuniendo. Dado kaso un di e lendersnan trek terug, gobierno tin plan B pa tòg garantisá ku e hospital ta haña e fondonan nesesario? Pasobra mi a komprendé ku e fecha tentativ ta diesinku di novèmber pa entregá e hospital pa e por funshoná. Gobièrnu a sòru traha riba un trayekto kaminda nos a sòru pa mirando ku nos no por fia internashonalmente. Mirando ku Ulanda a tene nos na e Rijkswet Finansiero, nos por haña un finansiamentu lokal ku nos ta haña ta responsabel. Ami no sa ku gobièrnu tin otro alternativanan n'e momentu aki, dus nos tin ku laga e punto mi ta bira wak rechts dor ku mi kolega. Ta di finansia, ta p'esei mi a pidi nan bin pa si tin pregunta riba erfpacht, señora Leito por atendé, si tin pregunta riba e parti finansiero, mi kolega di finansas t'ei mesora, pero ami n'e momento aki mi no tin alternativa, mi sa ku abo tin alternativa Menvin. No, en bèrdat n'e momentonan aki no tin otro un alternativa, ta p'esei ban spera ku e lendersnan pa sali afó, pasobra e otro un manera ta ku si no ta e Entiteitenan, esnan ku ta bai fia ora ki nan seka e lendersnan, ora bo tin ku bai ku si no ta gobièrnu mes tin ku ban trata di yega e ora ei. Pa e finansiamentu ku ya kaba tin bastante diskushon kuné riba CFT ku no tabata posibel pa nos por hasi esei pero ku awor ki nan si ta kreando ta kreando e posibilidat pero no tin ningun garantia di ku si na leu nos bai esei ki tempu esei lo por wòrdu Otorgá. Caminda no es un problema hopi serio ori. Señor José Manuel Díaz. E contesta ta spanta mi. So un gobierno cu no tin plan B, cu no tin vision, con nos tin cu interpreta e situacion n'e momento aki? Ori nos tin cu conclui cu e teoria di ex prome minister Pisas na momento cu el a asumi poder cu Corsou ta fayit, esey tabata corecto? Bon, e kos ei bini no hopi na diskushon. Ami ta bolbe bisa atrobe ku nos por komprondé e ekspreshon di señor Pisas e tempu ei, pero pabia un pais bankarota tin hopi otro aspektonan, kondishon pa bo yega na dje. Punto ta ku tin hopi preshon, punto ta ku nos tin ku buska eventualmente pa bisa solushon. Ora nos bisa ku no tin plan B etcetera, na e momentonan aki bo no tene, pero bo tin otro aspektonan ku bo por bai sinta i papia riba dje i studia, pero mi no ke antisipá riba eseinan. Komo mi bo mi no ke ni antisipá ta p'esei tin ora bo ta bisa tin kos mi bo no ni menshoné, p'e bai biba su mes bida. Pasobra nos sa tambe ku di otro banda ku komo gobièrnu bo hasi un privatisashon di bo UTS, bo tin un desishon kiko bo ke bai hasi ku e fondonan riba riba esei, pero eventualmente lo bo tin ku rekonsiderá ku si bo tin ku yega na hasi bo bisa kambio di destinashon. Pero awor e kinan mi ke preferá spera ku laga e lèndersnan sali afó. E kaminda di Hulanda ta unu largu. Por nos tin ku bini bèk huntu pa wak den ki otro forma nos por hasi esaki. Señor Hart, sí. Mevrouw Camelia Römer, ik wil graag nog even terugkomen op de vraag die mijn collega Jamon stelde over het tekenen zonder machtigingen. Ja. U zegt dat dat door de gouverneur met terugwerkende kracht gebeurt. Dat klopt inderdaad bij bestuursrechtelijke landsbesluiten, maar bij privaatrechtelijke landsbesluiten is dat niet het geval. Dat is ook wel het geval, want een benoeming van een gezant die niet voor de overheid werkt. U hebt het over benoemingen inderdaad. En benoemingen, daar wordt door de gouverneur al van tevoren toestemming voor gegeven. Want er moet namelijk geworven worden. Dus de gouverneur die moet daar wel toestemming voor geven. Nee, we zijn niet afhankelijk van toestemming van de gouverneur. Dan begrijpen wij onze staatkundige structuur niet goed. De gouverneur is niet politiek verantwoordelijk. De gouverneur heeft geen partij. De gouverneur heeft een functie. Die functie is hoofd van de landsregering of vertegenwoordiger van het koninkrijk. Als hoofd van de landsregering tekent zij normaliter alle landsbesluiten. Ik heb nog nooit meegemaakt dat een gouverneur tekent zonder overleg met haar kabinet. En dus het tekenen onthoudt zonder overleg met kandidaat. Voor mij is het echt een primeur. Verder, er zijn veel landsbesluiten die getekend worden. Ik hoor voor het eerst van u dat er zogenaamd een standing akkoord is, dat de gouverneur landsbesluiten van benoemingen wel achteraf tekent en andere besluiten niet. Maar het is niet waar, want ik heb bijvoorbeeld besluiten met CITEC, met hele grote financiële gevolgen die de gouverneur achteraf heeft getekend, waarbij mevrouw Irene Dik afspraken heeft gemaakt en pas onder mevrouw Marilyn Alcalá-Wallé zijn die afspraken geformaliseerd. En met hele grote financiële consequenties voor het land. Dus we voeren iets nieuws in dat gewoon niet bestaat. Het punt is, omdat die landsbesluit niet getekend was toen wij het hoofdlijnenakkoord aanboden, is daaruit een discussie voortgekomen. Maar de vraag of wij mochten vertrouwen dat zij zou tekenen, beantwoord ik nog steeds met ja. En in de historie van 54 naar nu is het slechts 4 keer voorgekomen. En in de recente historie was het met Ochenta Binti, waar 2 adviezen van de Raad van Advies overheen zijn gegaan. Heleboel overleg voordat ze dat voorlegden. En de andere was toen met de verkiezingen, waarbij het evident was dat er een strijd was met de directe democratische recht van mensen om te stemmen. Daarvoor gaan we terug naar de jaren 50 met Van der Meer en dergelijke. Dus u zegt eigenlijk dat u niet onrechtmatig heeft gehandeld hiermee? We hebben niet onrechtmatig gehandeld, nee. Jouw laatste vraag. Mijn tweede vraag gaat over de lening vanuit Nederland. U zegt dat er een terughoudende opstelling vanuit Nederland zou zijn. Hoe komt u daarbij? Wij hebben daar helemaal geen aanwijzingen voor. Hebt u daar bewijzen voor dat er een terughoudende opstelling van Nederland is? Ik heb het bewijs omdat ik tijdens de onderhandeling van het Groeiakkoord, mevrouw Zeus de Lanoy als hoofd van de regeringsdelegatie, die vraag bij herhaling ten overstaan van al die mensen aan de tafel heb laten voorleggen. Ik heb dat heel bewust gedaan, want ik wilde weten, kunnen we dat krijgen ja of nee. Ik heb een informeel gesprek gevoerd met een lid van de CFT, die dat naar voren bracht. Ik heb toen gezegd, dat wil ik graag. Ik heb een advies, ook zwart op wit, van SOB, die ik heb gezegd van wat moet ik daarmee? En die antwoordt mij dus van hoe de reactie zou moeten zijn op 1% of lokaal lenen. Dus ik heb het zelfs voorgelegd. Maar ik heb geen enkele toezegging gekregen van CFT. En in de onderhandeling steam met Nederland zelf, dus dat is dan naar het Nederlands bestuur, is het bij herhaling voorgelegd. Waarom hebt u nog geen formeel verzoek gedaan aan Nederland? Ik ga niet over financiën, dat is het eerste antwoord. Maar normaal ga je niet zomaar een brief schrijven en iets vragen zonder dat je een instemming hebt over dat je het krijgt of niet. En dan zeg ik nog iets erbij. In de aanwijzing die we nu hebben gekregen is geen enkele ruimte gegeven om meer te lenen dan die 180 miljoen die is verdeeld over de 3 jaar. Dus daaruit blijkt het al. We kunnen allemaal fantasieën hebben en mensen die in de achtergrond praten, in de wandelgangen. Maar ik moet duidelijke dingen hebben. Ik moet een, hoe noem je dat, een toezegging hebben of een akkoord dat als je aan die en die voorwaarden voldoet, dan kun je het krijgen. Maar dat als ik vraag tijdens een onderhandeling met Nederland, dat het wordt voorgelegd en het wordt niet toegekend in een voorwaarde, dan heb ik er geen akkoord over. Asina nos a yega tambe na final di nos rueda di prensa di awe. I mi lo ta kier toch pasa palabra, último palabra pa señora Camelia Römer, pa ku nos konkluí esaki. Si, bon, mi por ta masha kòrtiku, mi ta spera ku mi a duna basta informashon, lo mi sigui duna informashon den e dianan ku ta bini i mi ta spera tambe ku a bira kla ku e hendenan, vooral di oposishon, ku ta papia manera nan sa di struktura na mes partido, ento mi ta bisa ku nòmber, MFK, Kòrsou di nos tur a bai di akuerdo ku e strukturanan, mi por prueba esei Puerto Riba Blanku, anto mi ta kere ku ta hopi inkorekto ku ta hasi manera ta Suzy Römer a buska struktura pa hasi kos robes. Mi ta spera tambe, mi ta bolbe bisa meskos ku mi a bisa na 2017 ougùstùs, ku mi ta spera ku bin un parlamentaire ankète i na febrüari 2018 mi mes a pidi Rekenkamer start un investigashon pa esei bini mas lihe posibel. Danki. Señora Camelia Römer, danki. Señora Zita Suselito tambe danki. Señor Gisberta, tres ministernan ku ta awe. Masha masha danki pa boso presensia i tambe kompartí informashon aki ku nos. I medianan di prensa ku tabata presente, danki tambe pa boso presensia i pasa un bon atardi.